Лӕуут, ирон адӕм! Ӕнӕвзаг наци нӕй, ӕвзаг камӕла, уӕд имӕ сӕфы дунейы истори. Ӕмӕ махӕн та не взаг рагон скифаг сӕрмӕттаг алайнаг ӕвзаг у. Бирӕ зынвӕндӕгтыл фӕцыдис, нал уыдысты куыд паддзахад, афтӕ дӕр, фӕлӕ алы хатт дӕр цард се взаг. Се взаг уыд сӕ иуыл стырдӕр хӕзна. Сӕ нӕртон ӕвзаг стыр фарнимӕ радӕттой махмӕ. Абоны фӕлтӕрмӕ ныртӕ хъахъхъӕнӕм мах, абоны фӕлтӕр иуыл иумӕ. Афтӕ нӕ. Уӕдӕ райдыдтам комкоммӕ эфиры нӕ хъуыддаг. Зонды зилахарӕн абон у йӕ финал. Фӕлӕ йӕ фыццаг хайы ӕрдӕгфиналы ӕмбӕлынц цыппар командӕ: Хъыбадытӕ, Малусӕгтӕ, хуры тынтӕ ӕмӕ Алӕготӕ. Ацы командӕтӕ сты нӕ дуджы хъайтартӕ. Ӕрдӕгфиналы уал сӕ фыццаг ерыс кӕнынц Хъуыбадытӕ ӕмӕ Хуры тынтӕ. Сценӕмӕ рахизут! Хъуыбадытӕ сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Хъуыбадыты хсӕн ис национ телепроект Зӕрдӕуӕлахиздзау Чилӕхсаты Азӕмӕт. Ӕмдзӕгъдимӕ сыл сӕмбӕлут. Ӕмдзӕгъдимӕ, цы фӕцис уе мдзӕгъд? Хуры тынтӕ. Уӕдон тосты Бекморы скъолайӕ. Се хсӕн ис ӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ дӕр. Зӕрдиаг ӕмдзӕгъд хуры тынтӕн лӕууынц Голифос! Уезӕр хурс, цалынмӕ нӕ ерыс нӕ райдыдта, уӕдмӕ ӕй зӕгъун, Ирыстон абон уӕ фарсмӕ ис. Ацы адӕм абон сымах тыххӕй ӕрӕмбылдысты ам. Ныр афӕрсон сымах дӕр. Уӕхӕдӕг та цы зӕгъдзыстут? Уӕ хъуыды, Хъуыбадытӕ, хъусӕм уӕм. Уӕ микрофон иу. Зӕгъ. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ адӕм! Абон ма мӕ командӕйы номӕй фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут ахӕм диссаджы проектмӕ, Зонды зилахармӕ. Ныфс нӕ ис, не вварс кӕй уыдзыстут. Мах та цӕттӕ стӕм ерыс кӕнынмӕ. Хуры тынтӕ уӕ хъуыды. Стыр бузныг, кӕй ӕрбастыстут абон. Уӕдӕ тынг хорз. Байхъуыстам хайадисджытӕм. Сӕ хъуыды дӕр сын базыдтам. Уӕдӕ райдыдтам. Тема истори. Фыццаг раунд ӕмӕ фыццаг фарст баст у нӕ горӕт хъайтар Цхинвалимӕ. Хъуыды кӕнынӕн уын ис 30 секунд. Горӕт Цхинвалӕн йӕ бындур ӕвӕрд кӕд ӕрцыд ӕмӕ йӕ бындур ӕвӕрӕг чи уыд? Уӕ рӕстӕг ацыдис. Фӕлӕуут ма, фӕлӕуут, афтӕ куыд базонӕм, чи уыдис? Камерӕтӕ систой, зӕгъут бон нӕй. Ӕмхуызон уыдысты. Уӕдӕ дыууӕ командӕмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ растдӕр чи зӕгъа мӕ фарстӕн йӕ дзуапп, уый хӕссы мӕ бал. Цӕй уӕдӕ Бекмар, зӕгъут ӕй. Горӕт Цхинвалӕн йӕ бындур ӕвӕрд у 269 азы ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг у паддзах Асфагур. Хорз, байхъуыстам Бекмарӕн дзуапмӕ. Хъуыбадытӕ. Горӕт Цхинвалӕн йӕ бындурвӕрды цыд 269 азы. Ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг уыд паддзах Асфагур, кӕцы уыд Аркашидты династийӕ. Хорз. Дыууӕ командо дӕр загътой раст дзуаппытӕ. Ӕртыккӕгӕм ӕнусы рагон азфыстытӕм гӕсгӕ официалонӕй нӕ эрӕйы 262 азы ӕвӕрд ӕрцыд горӕт Цхинвалӕн йӕ бындур. Бындурӕвӕрӕгыл нымад цӕуы Асфагур фыццаг, хонынц ма Аспарух дӕр. Уӕдӕ хорз. 1746 азы фӕззӕджы Ирыстоны фыццаг минӕвӕрттӕ цӕттӕ уыдысты Петербургмӕ ацӕуынмӕ. Фӕлӕ ӕртас фӕстиат кодтой. Цӕмӕн нӕ цыдысты Петербургмӕ? Ныр уыдысты Хъыбадытӕ, фыццаг ныхӕцыдысты мӕхӕг дӕр федтон. Хъусӕм уӕм. Зӕгъут. 15 секунд ис фӕрӕстӕгмӕ хорз зӕгъут мын ӕй ныр. Фӕстиат кодтой духовон къамис Пахомийы тыххӕй. Ныр телеуынынады райстам, сырх рухс уын не судздзыстӕм, фӕлӕ рост нӕу. Бекъмор, сымах куы нал лӕудыстут, зӕгъ-ма мын ӕй. Къабардайаг паддзӕхтӕ фӕндаг сыхгӕдтой сӕйраг фӕндаг, мӕй тыххӕн нал ацыдысты. Раст нӕу. Дыууӕ командӕр нӕ базыдтой фарст. Уӕдӕн раст фарст бакӕсун. Гуырдзыстон алыварсонӕй дӕр архайдта уырыссаг-ирон бадзырдтӕ фехалыныл. Ирон духовон къамисуӕн игумен Никъала йе фсымӕр Къайхурслу Махатавелимӕ ӕвзӕгтӕ хастой Ирыстоны минӕвӕрттӕй ӕмӕ сӕ ардыдтой кӕсгон ӕлдӕрттыл, цӕмӕй сӕ Хъызларыл ахизын ма бауадзой. Не ртыккаг фарст. Петербургмӕ минӕвӕртты политикон ахсджиагдзинад ӕмбаргӕ. Ирыстон минӕвӕртты куыд равзӕрстой ӕмӕ чи уыдысты фыццаг минӕвӕрттӕ? 30 секунд, рӕстӕг ацыд. Минӕвӕртты равзӕрстой къамисы сӕргълӕууӕг Магкоты Зурабы хӕдзары ӕмӕ фыццаг минӕвӕрттӕ уыдысты фондзӕй. Фондзӕй? Чи уыдысты? Магкоты Зураб, Хъесаты Эба, Цопанты Батӕмырзӕ, Дживи Абайты ӕмӕ Ӕгъуызаты Сергей. Исмодза, читӕ? Ӕмӕ Магкоты Зурабы фырт Магкоты Дмитрий. Базыдтай. Уӕдӕ хорз, ныр та цыппӕрӕм фарст. Елизавета официалонӕй Ирыстоны минӕвӕртты йӕхимӕ кӕд райста ӕмӕ минӕвӕрттӕ Петербургы цас рӕстӕг баззадысты, рӕстӕг ацыди. Ӕхсӕзӕм скъола федтон ӕй. Ӕмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕм скъола Хъусын уӕм. Хъыбадытӕ, уӕ рӕстӕг фӕуд кӕны, куыннӕ мын зӕгъот 10 секундмӕ. 1755 азы. Дарддӕр. Дарддӕр. Хорз, а то мын зӕгъ. Мӕй. Декабрь. Базыдтат ӕй? Уӕдӕ тынг хорз. Ацы фембӕлдӕн ис стыр политикон ӕмӕ историон нысан. Ходис фӕстӕдӕр ралӕуут ӕмӕ уынӕм рухсытӕ. Сымах дӕр Бекмор. Уӕдӕ хорз, базонӕм нӕ иннӕ фарст дӕр. Гуырдзыстоны паддзахы хӕдзарвӕндагӕй Петербургы чи цард, уыдон сӕхи цӕмӕн ныццавтой Ирыстоны минӕвӕрттыл, цӕуӕд сӕ нысан. Хъуыбады уыдысты. Зӕгъут ӕй. Сӕхи ныццавтой къамисы тӕлмацгӕнӕгыл ӕмӕ сӕ нысадуӕнт, ома ӕнӕ тӕлмацгӕнӕгӕй сӕ бадзырдтӕ рӕстмӕ нӕ цӕудзысты. Базыдтат ӕй. Кайхостру Махателов ӕмӕ Иосиф Эристовов 1755 азы марты дыууӕ ӕфсӕддонӕн ӕхца бафыстой ӕмӕ уыдонимӕ бабырстой ирон минӕвӕрттӕм. Сӕ нысан уыд тӕлмацгӕнӕг Вениамин Ахшарумовы адавын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирӕттӕн сӕ бон сӕ хъуыдытӕ рудӕттын нӕ бауыдаид. Фӕлӕ Гуырдзыстоны фӕндтӕ фехӕлдтой минӕвӕртты хъахъхъӕнджытӕ. Уӕдӕ тынг хорз, дарддӕр кӕнӕм нӕ проект. Стыр бӕрӕгбон у абон, не взаджы бӕрӕгбон, зонды зилахары фӕлгӕтты нысан кӕны ӕнӕхъӕн Ирыстон. Ацы цины бонмӕ сӕрмагондӕй ӕрцыдысты нӕ республикӕйӕ алы районтӕм. Нӕ форсмӕ сты нӕ интеллигенци. Уый тыл дзурӕг у, ӕмӕ не взаг тыхджын кӕй у ӕмӕ стырӕй гыццылӕй кӕй у кӕны. Афтӕ нӕ. Нӕ хъусын, ӕмдзӕгъд кӕнут, цы фӕцис уе мдзӕгъд? Гыццыл хъӕлдзӕгдӕр ут, цӕмӕй хӕдисты дӕр ма тыхсой. Амондджын уыд адӕмы сты аккаг кӕстӕртӕ кӕмӕн ис, не фӕсивӕды зонд ӕмӕ хъаруйӕн ӕмбал нӕй. Диссаджы зондджын ӕмӕ нын хорз фӕсивӕд ис. Дыккаг раунд. Ныр та нӕ дыккаг раунды афон у. Дзырдарӕхстдзинад. Темо, цӕмӕн дӕн буц Ирыстон ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй? Ацы темӕйыл командӕтӕй алчидӕр хъуамӕ ӕрдзура. Кӕй фӕнды? Къободӕй фӕнды. Мах. Махаг равзардзӕн. Окей дӕр фӕнды. Цӕй Бекмор, мӕ байхъусӕм. Ӕвзагы иуыл ахсджиагдӕр у, иуыл ахсджиагдӕр у йӕ ӕвзаг иуыл ахсджиагдӕр у цард. Ӕвзаг куыннӕ, уӕд наци дӕр нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, уый тыххӕй хъӕуы фылдӕр дзурын, кусын, архайын, цӕмӕй размӕ цӕуа не взаг. Ууыл куыннӕ кусӕм, уӕд не взаг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй нӕ размӕ дӕр кӕндзӕнис. Ӕвзаг у адӕймаг фыццаг мады ных ӕвзаг у адӕймаг фыццаг сывӕллон куы райгуыры, уӕд цы взагыл сдзуры фыццаг, уый. Райгуырӕн бӕстӕ ӕз дӕн тынг сӕрыстыр, кӕй цӕрын Ирыстоны. Мӕ тынг сӕрыстыр дӕн, ирон кӕй дӕн, уый. Ӕз цыфӕнды бӕстӕмӕ куы ацӕуон, уӕддӕр мӕ сӕр ныллӕг никуы руадздзынӕн, алы хатт дӕр хъуыды кӕндзӕн, ирон кӕй дӕн, ӕмӕ архайдзынӕн цыфӕнды бӕстӕйы дӕр ме взаг размӕ кӕнын. Не взаг у нӕ райгуырӕн бӕстӕ у тынг рӕсугъд, ялы хӕхтӕ, цъититӕ иуылдӕр ын сты тынг рӕсугъд. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ у аргъауы хуызӕн. Диссаджы ныхӕстӕ нын фӕкодтой. Бомбӕрцут мӕ Тъимошы у. Ройдоу. Цӕмӕй ошо хъуыдыл джах бомборӕн ӕй джах бокӕнӕм, уый тыххӕн лӕгау бомборын взог шу. Взог одӕмӕн ӕвдисы сӕ фыдӕлты фӕдонтӕ сты, сӕ хъарумӕ сӕ код хӕссӕм. Мӕ мохӕн нӕ фыдӕлтӕ сты сыгъзӕринмӕ уӕздон алантӕ. Мӕ низог у ӕвдисӕг у мӕ мох сӕ код, сӕ хъару мӕ сӕ уӕздондзинад дарддӕр хӕссӕм. Мӕ взог ӕвдисы мохӕн нӕ истори. О, фӕлӕ ирон ӕвзаг аразы ирон адӕймагы, фӕлӕ ирон адӕймаг та аразы Ирыстоны. Ирыстон та у нӕ фыдыбӕстӕ, нӕ сыгъзӕрин, нӕ рӕсугъд, нӕ бӕркадджын фыдыбӕстӕ. Мӕ любой адӕймаг дӕр фӕсарӕнты куы вӕййы, уый куы зӕгъы мӕ дын Ирыстонӕй, уый уже журы, нысан кӕны сыхы адӕймаг у, хъаруджын, бӕркадджын мӕ уӕздан. Мӕ Уый тыххӕн-иу Александр Шишков-иу загъта, что кӕд дӕ фӕнды адӕмы рамбулын, уый тыххӕн дын хъӕуы амарын се взагы. Мӕ мӕ фӕнды мӕ сырд фӕуын афтӕ мӕ махӕн нӕ истори афтӕ уӕздон мӕ бӕркадджындӕр иннӕ адӕмӕй мӕ Кузнецов вос заманты рауагъта чиныг. Мӕ загъта афтӕ, адон дам ирӕттӕ куы бафӕрсой, уӕд сӕ къухтӕ никӕмӕн райсдзысты. Ӕрдӕгфиналӕн йе ртыккаг раунды темӕ баст у Ирыстон ӕмӕ ирон ахуыргӕндтимӕ. Ӕмӕ нӕ фыццаг фарст фарстӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕнис. Ай та у не ртыккаг раунд. Уӕдӕ райдыдтам. Чи уыд фыццаг ирон профессор? Ӕмӕ йӕ цы хъуыддаджы аххосджын кодтой? Чи уыди фыццаг? Бехъмар уыди. Бехъмар уыди фыццаг. Фыццаг профессор уыди Ӕлборты Барысби. Ӕмӕ цы хъуыддаджы аххосджын кодтой? Уый дӕр нын зӕгъ. Йӕ наукон куыстыты тыххӕй. Нӕй, нӕ базыдтат. Кӕд Турты уыдис афтӕ гӕнӕн ӕмӕ ӕрдӕг фарст нымадтам, уӕд ныр у ӕрдӕгфинал ӕмӕ цӕмӕн нымайӕм? Зӕгъут ӕй. Фыццаг профессор у Ӕлборты Барысби. Аххосӕй кодтой контрреволюцион змӕлдтытӕ. Базыдтат ӕй. Габадатӕ базыдтат ӕй. Цӕгат Кавказы фыццаг советон профессор уыд ирон ӕвзаг иртасӕг, филолог, поэт ӕмӕ драматург. Ӕлборты Барысби. 1930 азы ӕрцахстой Барысбийы, контрреволюционерӕй банымадтой. Барысби, дам, афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, уырыссаг аивадон ӕвзаг Сталинӕй нӕ, фӕлӕ актертӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Мӕнг ӕвдисӕны аххосӕй Барысбийы ӕрцахстой. Ирон сылгоймӕгтӕй историон зонӕдты доктор фыццаг чи ссис? Бехъмар уыди фыццаг. Гаглойты Зинаидӕ. Базыдтат ӕй. Уый та нын у историон зонӕдты доктор Гаглойты Зинаидӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл преми Ирыстоны кӕцы аз ӕрцыд нысангонд ӕмӕ фыццаг лауреаттӕ чи уыдысты? Фыццаг уыдис Бехъмар. 1964 азы йӕ фыццаг лауреаттӕ тадысты Абайты Васо, Галуанты Люда. Иу номы дзы фӕрӕдыдтӕ. Нӕ уыдис фыццаг лауреат. Хуыздӕр ахъуыды кӕн. Дзугаты Георги. Дӕс секунд. Дзугаты Георги. Дарддӕр. Абайты Васо. Зӕгъут хъыбадытӕн. Хъыбадытӕ, зӕгъут сымах дӕр. Ӕмӕ байхъусӕм, чи растдӕр зӕгъдзӕнис. Йӕ Цӕгат хъуыды. Ирыстоны 1964 азы Абайты Васо, Хуссар Ирыстоны та Тугъанты Махарбег ӕмӕ Дзугаты Георги. Дыууӕ къорд дӕр ӕххӕст дзуаппытӕ нӕ загътой. Уымӕ гӕсгӕ ӕрдӕгболтӕ нӕ дӕттӕм, болмӕ та нал хӕцыдысты. Бакӕсон дзуапп та куыд уыд? Къостайы номыл преми арӕзт ӕрцыд Ирыстоны цӕгат хайы 1964 азы ӕмӕ йӕ фыццаг лауреаттӕ уыдысты Иранист Абайты Васо ӕмӕ фыссӕг Мамсыраты Дӕбе. Хуссар хайы преми нысан ӕрцыд 68 азы, йӕ фыццаг лауреаттӕ систы йе снысаны 8 азы фӕстӕ адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег ӕмӕ фыссӕг Дзугаты Георги. Мӕмӕ гӕсгӕ бамбӕрстам кӕрӕдзи ӕмӕ дарддӕр. Фыццаг ирон авторыл нымачицӕ. Зӕгъут, хъыбадытӕ, усонӕн. Фыццаг ирон авторыл нымад сӕ Ӕгъуызаты Иуане. Раст у. Ирыстоны Хуссар хайӕ фыццаг профессор чи ссис? Зӕгъут. Ирыстоны Хуссар хайӕ фыццаг профессор сси Гӕбӕраты Сослан. Базыдтат Уый та у философ Гӕбӕраты Сослан. Сослан 100 зонадон куыстӕй фылдӕр ныффыста. Цӕмӕй зонад не взаджы тынг бирӕ рӕсугъд дзырдтӕ ис. Цыфӕнды рӕсугъд хъуыды дӕр не взагыл ис гӕнӕн радӕттын. Нӕ цыппӕрӕм раунд сӕрмагондӕй уыдонӕн у. Цыппӕрӕм раунд. Ирон дзырдтӕ чи фылдӕр базондзӕн, ныртӕккӕ ӕз дӕуӕн иу дзырд зӕгъдзынӕн уырыссагау. Хайадистӕ уыдонӕн хъуамӕ сымах базонат иронау сӕ дзуаппытӕ. Уӕдӕ райдыдтам. Кабардинец. Кӕсгон. Ху базыдта йӕ. Къалим. Ирӕд. Моряк. Кӕфхой. Наудзог. Нагрузка. Уаргъӕвӕрд. Наемник. Ӕххуырст. Округ. Зылд. Определение. Бӕрӕггӕнӕн. Отговорка. Отговорка. Ӕфсун. Отрывок. Скъуыддзаг. Подкуп. Ӕлхӕд. Гӕртам. Подросток. Ӕнахъом. Подчиненный. Ӕххуырст. Дӕлбар. Резко. Виппайды. Цӕхгӕр. Раса. Раса. Халас. Ӕртӕх. Сельскохозяйственный. Хъӕуон хӕдзарад. Базыдтай. Силуэт. Силуэт. Ӕндӕрг. Ситуация. Хабар. Вово. Вова. Скелет. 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 Хъусынмӕ. Цы фестут? Цы фестут? Стӕгдар. Слуг. Уӕнг. Мэр. Уӕнг. Уӕнг. Сообразительный. Хъуыдыгӕнӕг. Ӕрхъуыдыдзинад. Зӕрдӕргъӕвд. Торговец. Базараг. Уӕйгӕнӕг. Базаргӕнӕг. Раст ӕй фӕцӕйдзырдтой, цӕмӕй фӕивтой? Туча. Мигъ. Постытӕй. Уӕдӕ хорз, ныр хайадисджытӕ фарстытӕ нымадгонд цӕуынц. Уӕдӕ хорз. Ӕмӕ уал ныр бакӕсӕм видеофарстмӕ. Фӕндзӕм раунд. Видеофарстӕ. Равзарут. Сымах та? Ӕртыккаг. Ӕртыккаг фыццаг. Дзырдрӕхцинад дзырдтой хуры тынтӕ. Цӕй хъуыбадытӕ сымах. Уӕдӕ нын баиу кӕнут сӕ видеофарст. Сымахӕн у фыццаг. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ кӕстӕртӕ! Кӕд ма уӕ тыхтӕ взарут зонды зилахары. Сымахмӕ мӕм ис цалдӕр фарстайы. Чи ссис Кавказы фыццаг философ? Гасситы Афанаси. Гасситы Афанаси. Хорз. Уӕ видеофарст не кӕнут? Фарнон бадзурӕд Ирыстоны фӕсивӕд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут! Сымах махӕн стут нӕ ныфс ӕмӕ нӕ фидӕн. Ӕмӕ уӕ цардвӕндагыл фидӕнмӕ рӕсугъдӕй цӕут. Мӕ фарста у ахӕм: 1960 азы ирон ӕвзаджы сӕрыл рахӕцыдис, стӕй йӕ бартыл сдзырдта къорд Рӕстдзинад, зӕгъгӕ. Чи уыдысты уыцы къорды уӕнгтӕ? Чи уыдысты? Чи уыдысты, кӕдӕй нӕ базонат, уӕд Хъуыбадатӕн Борисмӕ зӕгъа. Ӕлборты Барысби. Ӕлборты Барысби. Нӕ базыдтай. Сымах, сымахӕй базыдтат? Уыдон уыдысты Уанеты Владимир, Гасситы Лев, Бекъойты Зураб, Габуты Хазби. Ӕмӕ Джиоты Зауыр. Ерыс кодтой Хъуыбадатӕ ӕмӕ Хуры тынтӕ. Рох уӕ ма уӕд, разӕй нырма дыууӕ командӕ ерыс кӕнынц ӕмӕ гӕнӕн ис уавӕр фӕива. Сымахӕн стыр бузныг ӕмӕ уал фӕстиуджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Мах та адарддӕр кӕнӕм нӕ комкоммӕ эфиры нӕ хъуыддаг. Бузныг уын. Ацыт, ацыт. Мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы хъахъхъӕд цӕуынц истори, культурӕ, традицитӕ ӕмӕ цардуаг. Ацы ахсджиаг хъуыддӕгтӕ иу кӕны нӕ национ телепроект Зонды зилахар. Абон арӕхстдзинад ӕвдисгӕ у Зонды зилахары. Командӕтӕ сӕ тыхтӕ абон хъуамӕ равдисой тынг хорз. Уымӕн ӕмӕ абон у ӕрдӕгфинал. Уӕдӕ хорз. Уӕдӕ Вано равдис дӕ арӕхстдзинад. Ирыстоны адӕмон артист Бекъойты Вано. Ирон дӕн ӕз. Ӕрфӕны фӕд мӕ хсӕвыгон фӕхъавы, Уым ирддӕр стъалы агурын бӕрзонд. Ӕхсӕвы дуне хуримӕ ыскафы, Куы базоны дӕ кад ӕмӕ дӕ ном, Ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дыдзу. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дыдзу. Нӕ баивин ӕз дӕу фӕнды арвы Гӕрон у мӕ уастӕу мӕ мӕ хур. Нӕ нымайын дӕ зындзинады суаргъы. Уыджынӕн ӕз кӕдфӕнды дӕр дӕ сур ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ нӕ тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Дӕ уарзынц Фыдыбӕстӕ мӕ сӕртӕ, Дӕ уарзынц мӕ удӕн дӕ гӕнах. Нӕ уӕчӕнис мӕ уарзтӕ уарзтӕй къаддӕр, Зӕгъмӕнӕн дӕ Хуыцауӕй раттӕг зӕхх. Ирон дӕн ӕз, алантӕ та фыдӕлтӕ, Нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ нӕ тӕлмӕнтӕ, Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Стыр бузныг уын, Ирыстоны фӕлтӕр. Ӕнтыстджын ут! Ӕмӕ ныр та зӕрдиаг ӕмдзӕгъдимӕ рахонӕм Алӕгаты ӕмӕ Малусӕгты. Кӕм ис уе мдзӕгъд? Уӕдӕ хорз. Ныллӕууынц Малусӕгтӕ ӕмӕ Алӕгатӕ. Рахиз фарсы сты малусӕгтӕ, Цъинагары ныфсхаст ӕмӕ уӕндон командӕ. Галиу фарс та Алӕгатӕ. Уыдон дӕр сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ. Ныр мын ӕй зӕгъут, куыд стут? Куы нӕ фӕтӕрсыстут фарстытӕй? Микрофон. Микрофон. Хъӕрӕй. На. Хъӕрӕй. Малусӕгтӕ. Ӕрдӕг финал у. Ӕмӕ ома хъӕлдзӕгдӕр уат ӕмӕ ныфсхастдӕр. Нырӕй иумӕ зӕгъут, малусӕгтӕ, хо нӕ фӕтӕрсдзыстут фарстытӕй. Цы фестут? Ӕппындӕр нӕ. Скуыста сӕ микрофон. Уӕдӕ нӕдӕр Алӕготӕ, нӕдӕр малусӕгтӕ фӕтарстысты ахӕм зын ӕмӕ дзӕбӕх фарстытӕй. Ацы фарста хъуамӕ нӕ бангзонӕм. Фыццаг раунд. Ӕмӕ фыццаг раунды темӕ истори райдыдта. Горӕт Владикавказӕн йӕ бындур ӕвӕрд кӕд ӕрцыд ӕмӕ бындурӕвӕрӕг чи уыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕм скъола уыдис фыццаг. Горӕт Владикавказ уыд основанный 1784 азы ӕмӕ уӕд уӕм ахуынд Русская крепость. Нӕ бузтой. Малусӕгтӕ хъуыды кӕнынӕн цъус рӕстӕг дӕттын сымахӕн. Кӕд мын ӕй дзурут, уӕд фондз секунд хъусын уӕм. Ӕмӕ? Арӕзт ӕрцыдис 1784 азы ӕхсӕзӕм май ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрӕг та уыди Бугулты Дзӕуӕг. Не бузтут. Владикавказ куыд горӕт афтӕ бындурӕвӕрд ӕрцыд 1174 азы. Йӕ бындурӕвӕрӕгыл нымад цӕуы граф Павел Потемкин. Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн Георгийы трактатыл къухтӕ куы бафыстой, уӕд арӕзт цыд Дайраны комыл фӕндаг. Фӕндагӕн уыд стратегион нысан, ӕмӕ дзы арӕзт ӕрцыд хъахъхъӕнӕнӕн фидар. Уыцы фидар Потемкин рахуыдта Владикавказӕн ӕмӕ уыцы фидарӕй равзӕрст ном Владикавказ. Нырӕй бамбӕрстат, нал дзы фӕрӕдидзыстут ӕмӕ дарддӕр. 1704 азы октябры кӕронӕй ноябры районтӕм цыдысты Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны хсӕн баиу кӕныныл бадзырдтӕ. Уыцы бадзырдтӕ уагъд кӕм ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ дыууӕ фарсырдыги дӕр хайад чи райста? Уагъд цыдысты Моздокы фидары. Дарддӕр. Бадзырдтӕ чи уагъта? Моздок фидары кӕцыйӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1753 Уый бамбӕрстон, ӕз дӕумӕ нӕ бафарстон, мӕнмӕ гӕсгӕ. Чи цӕ уагъта бадзырдтӕ дыууӕ фарсырдыги дӕр? Хуссар Ирыстонӕй дзӕуӕд ирон посольство ӕмӕ Уӕрӕсейӕ та Екатерина Дыккӕгӕм. Не базыдтат. Малусӕгтӕ. Малусӕгтӕ. Зонут ӕй? Зонут ӕй? Куыд? Тагъд. Тагъд ӕмӕ дарддӕр оцӕм. Цыдысты Мӕздӕджы уырысырдыгӕй уӕд Кречетников синоды хистӕр ӕмӕ Ирыстонӕй та минӕвӕрттӕ уыдысты дыууынӕй. Кречетников. Чи? Уый мын зӕгъмӕ балахостой. Петр Кречетников. Базыдтат ӕй. Бадзырдта Уагъд цыдысты Мӕздӕджы Уӕрӕсейы фарсӕй бадзырдта кодта Астрахайнаг губернатор Кавказы хъуыддӕгтӕ хорз зонӕг Петр Кречетников. Ирыстоны фарсы рдыгӕй та бадзырдтӕ уагътой дыууын хистӕры. Кречетников Екатерина Дыккагмӕ фыста, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонмӕ хӕстӕг ирӕттӕ, ома Ирыстоны хуссар хай, кӕддӕр фехъуыстой бадзырдты хъуыддаг, афтӕ стыр делегаци ӕрцыдысты Мӕздӕгмӕ. Ныр та ӕртыккаг фарст. Магкаты Зураб уырыссаг сенатимӕ фембӕлгӕ банысан кодта, Ирыстонӕн йӕ бон цас ӕфсад сӕмбырд кӕнын, уый. Дзырд цас ӕфсадыл цыд, ӕмӕ сенаты сӕйраджы Ирыстоны зӕххы сусӕгдзинӕдтӕй цымыдис кодта. Дзырд цыд 30 000 ӕфсадыл ӕмӕ сусӕгдзинад та уыд, Ирыстоны кӕй ис згъӕр ӕмӕ ӕрзӕт ӕмӕ згъӕркъахӕн. Бозтатӕй. Зураб ныфс ӕвӕрдта ӕцӕгдӕр 3000 ӕфсадӕй. Зӕххы сусӕгдзинӕдтӕ уыдысты Ирыстоны ӕрзӕт ӕмӕ згъӕрдуртӕ. Магкаты Зураб стыр ӕмӕ фӕлтӕрд политик уыд. Сенатӕн нӕ раргом кодта ӕрзӕт ӕмӕ згъӕрдурты хъуыддаг. Уыдонӕй хъавыд Екатерина Дыккаджы бацымыдис кӕнынмӕ. Уырыссаг-туркаг хӕсты размӕ Екатерина Дыккаг Хъырыммӕ хуыдта кавказаг адӕмты, цӕмӕй базона, цас иузӕрдон ӕмӕ йыл ӕууӕнкджын сты. Фӕхуыдта ирӕтты дӕр. Екатерина Дыккагмӕ Ирыстонӕй чи ацыд, уыцы минӕвӕртты сӕргъ чи лӕууыд ӕмӕ цӕлӕудысты. Малусӕгтӕ. Екатерина Фӕлӕуут, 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 ма нӕр кӕнут. Фӕлӕуут. Дзур дарддӕр. Екатерина Ма тыхсын кӕнут, хӕдисджытӕ уыдон дӕр кӕй зӕны кӕсы вӕлӕттӕ сты, ӕмӕ уыдон дӕр хъӕуы ӕххуыс. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы афтӕ кӕнын, дарддӕр дзур. Екатерина Дыккагмӕ ацыдысты 1787 азы, ӕмӕ сӕ сӕргълӕууӕг уыд Мамиты Хъарадзау. Тынг хорз. Ӕмӕ дарддӕр кӕсын. Минӕвӕртты сӕргълӕууӕг уыд Мамиты Хъарадзау. Уыдысты 40-ӕй фембӕлд ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Иузӕрдиондзинад равдисыны нысан ирон минӕвӕрттӕ райстой аргъуыд дӕр ирон минӕвӕрттӕ сты лӕвӕрттимӕ ӕмӕ грамотӕимӕ раздӕхтысты. Эльхотмӕ хӕстӕг сӕ кӕсгон ӕлдӕрттӕ ныццагътой. Аивӕрстмоцӕ ӕрмӕстдӕр иу лӕппу. Ирыстон цалынмӕ официалонӕй Уӕрӕсейы скондмӕ нӕ бацыд, уӕдмӕ ӕнтыстджын цы къабазы уыд? Рӕстӕг. Ӕфсӕддон къабазы. Ӕфсӕддон къабазы. Раст у. Ӕфсӕддон къабазы базыдтат ӕй ныр та дыккаг раунд. Сымахӕн дӕр у дзырдорӕхстдзинад. Тема сымахӕн дӕр у. Фыццаг амындӕн цухзӕн уыдис Цӕмӕн дӕн буц Ирыстон ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй? Сымахӕн ӕндӕрхуызон у, ӕмӕ гӕсгӕ цы ӕрхъуыды кодтат, уӕ хъуыдыты цы фӕзындис? Райдау. Ӕз ирон дӕн, ирон, цас ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын ацы дзырдӕй. Ӕз буц дӕн мӕ Ирыстонӕй, бафӕрсут мӕ сымах. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, буц дзы дӕн. Мӕнӕн мӕ Ирыстон у мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ дуне, мӕ цард. Мӕ Ирыстон ӕмӕ ме взаг сты кӕрӕдзийыл баст. Ме взагӕн йӕ истори у тынг хъӕздыг, куыд мӕ Ирыстонӕн дӕр. Ме взаг у сӕрмагонд у йӕ зындгонд фысджытӕй дӕр. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу у Къоста. Мӕ Нафи та цас хӕзна нын ныууагътой, уыдон зонын хъӕуы. Ацы проект дӕр махӕн у куыд нӕ куыд нӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕныны тыххӕй, ахӕм. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕ иуылдӕр ахуыр кӕной ирон ӕвзаг ӕмӕ Ирыстоны йӕ истори дӕр. Ныр дӕр ма мӕ Ирыстон буц у сӕ хъайтар лӕппутӕй, кӕдон ныр дӕр сты. Рӕстӕг, рӕстӕг фӕцис. Хайадистӕн уыдис иу минут рӕстӕг, цӕмӕй сӕ радзырд зӕгъой. Райдаут. Иу минут ис сымахӕн дӕр. Ӕз буц дӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, уый тыххӕй ӕмӕ райгуырдтӕн рагон Ирыстоны зӕххыл. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ рагон фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдау хъуыстгонд уыдысты ӕнӕхъӕн дунейыл. Ӕз буц дӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, уый тыххӕй ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд райгуырдысты ам. Уый тыххӕй ӕмӕ зындгонд ахуыргонд Абайты Васо куыста ӕмӕ архайдта ирон ӕвзагыл. Афтӕ ма йӕ ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ фыста ирон ӕвзагыл ирон дзыллӕйы хъӕбул Хетӕгкаты Къоста дӕр. Ӕз дӕн буц мӕ мадӕлон ӕвзагӕй, мӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ уый тыххӕй ӕмӕ нӕм ӕрхӕццӕ сты ӕнӕмӕлгӕ Нарты кадджытӕ. Мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны. Куыд нын фӕдзӕхстой нӕ фыдӕлтӕ, не взаг нӕ хӕзна, ӕмӕ уын ӕз та фӕдзӕхсын, не взаг нӕ хӕзна ӕмӕ йын йӕ тырыса уӕлдӕр исӕм. Уӕдӕ хорз, тӕккӕ дӕр рӕстӕг бафӕдӕ. Бӕрӕгбон хъӕлдзӕгдзинадӕй фидауы. Уымӕ гӕсгӕ ныфс мӕ ис ӕртыккаг раунд хъӕлдзӕгӕй кӕй отдзыстӕм. Зал, афтӕ нӕ Уӕдӕ тынг хорз бамбӕрстон кӕрӕдзи ӕртыккаг раунд. Ӕмӕ нӕ фыццаг фарст. Ракетон динамикӕ ӕмӕ космонавтикӕ дунейы ӕмвӕзадыл ахуыргонд Токкоты Георгий Гогки Стыр Британийы ӕхсины къухӕй цытджын титул сэры райсыныл Цӕмӕннӕ сразы? Ӕхсӕзӕм скъола зӕгъут. Токкаты Гогки уымӕн не сразы ис, ӕмӕ йын куы загътой, цӕмӕй кълатва радта серӕтӕ хӕуӕй. Иронау, иронау. Иронау дзурын дӕр бал нӕ Хӕрӕн сер, цӕмӕй йӕ хоной сер, уый тыххӕй уымӕй загъта, ӕз дам нӕ ратдзынӕн ахӕм артхӕрӕн, цӕмӕй дам мӕ райдауой хонӕн сер, уымӕн ӕмӕ дам дӕн, ӕз дам дӕн ирон. Тынг хорз ростӕй бамбарын кодтой. Болдӕу. Уӕдӕ дарддӕр Англисы закъонмӕ гӕсгӕ фӕсарӕйнаг сӕрмагонд декларацийы арт куыннӕ бахӕра, уӕд ын серы титул раттӕн нӕй. Гогки не сразы, зӕгъгӕ, ӕз дӕн ирон ӕмӕ рӕсугъд дзырдтыл ӕмӕ стыр хорзӕхтыл нӕ баивдзынӕн ирон кӕйдӕр уый. Райгуырдтӕн иронӕй ӕмӕ амӕлдзынӕн иронӕй. Токкоты Гогки уыд иунӕг ирон, кӕцымӕ ӕрхауд ахӕм цыд. Ӕмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у, кӕй йӕ зонут хайадисджытӕн. Уӕдӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл иууыл стырдӕр фыццаг уацмыс чи рауагъта? Ӕфхӕрдты Хасана ӕмӕ йӕ рауагъта. Ома ӕхсӕзӕм скъоламӕ бадзут, ӕхсӕзӕм скъолайы дзурын, райдау дзурын ӕхсӕзӕм скъола. Уацмыс хуыйны Ӕфхӕрдты Хасана. Уацмыс хуыйны Ӕфхӕрдты хорз. Ӕмӕ йӕ рауагъта Колоты Колоты Аксо. Зӕгъут ӕй, не базыдтой. Уацмыс хуыны Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ ӕмӕ йӕ рауагъта Къубалты Алыксандр. Цӕмӕн зӕгъӕм, сӕ нӕ базыдтой. Къубалты Александр уацмыс Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ нымад цӕуы фыццаг уацмысыл. Мыхуыры йӕ рауагътой Байаты Гаппомӕ 1897 азы. Ӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ командӕ дӕр нӕ базыдтой фарстӕн дзуапп. Зынгӕ ирон ӕхсӕнадон архайӕг эмиграци ӕрцыд Берлинмӕ. Уым Гумбольды номыл университеты бакодта ӕвзаг иртасӕн кафедрӕ ӕмӕ дзы каст ирон ӕвзаг. Ӕмӕ ирон ӕвзагыл этнографийыл лекцитӕ. Чи уыд уыцы зындгонд ирон? Байаты Гаппо. Постой. Байаты Гаппо. Гаппо ма уыд фыццаг ирон, кӕцы ссис Владикавказы мэр дӕр. Стыр куыст бакодта Ирыстоны культурон фронты. Ирӕттӕй Петербургы нывгӕнӕн академийы ахуыр кӕныны. Фыццаг кӕмӕн бантыст? Фыццаг Хетӕгкаты Къостайӕн, фӕлӕ йӕ ахуыр кӕронмӕ нӕ фӕци. Постой. Уый та уыдис Хетӕгкаты Къоста. Къоста у нӕ литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг дӕр. Ирон химиктӕй кӕмӕн бантыст ног химикон элемент ссарын? Чи уыд фыццаг? Гӕбӕраты Юля. Бостовӕй. Уӕдӕ Гӕбӕраты Юля. Гӕбӕраты Юляйӕн Юля историйы сӕйраджыдӕр баззад куыд химик, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд Ирыстоны национ катастрофӕ фервӕзынгӕнӕг. Гуырдзыстон советон дуджы хъавыд Мысты марӕджы завод Ирыстоны Хуссар хайы бакӕнын, ӕмӕ Юлия студенттӕ йӕ ныхмӕ рацыд. Нӕ цыппӕрӕм раунд. Ирон дзырдтӕ чи фылдӕр базондзӕн? Ӕз дыууын иу дзырд зӕгъдзынӕн. Уырыссагау ӕмӕ сӕ сымах хъуамӕ базонат Иронау. Уӕдӕ дарддӕр. Шатер. Цатыр. Заповедь. Фӕдзӕхст. Запас. Ӕвӕрд. Челюсть. Ӕфсар. Арест. Ахст. Явный. Ӕцӕг. Явный, ӕргом, чеснок. Нура. Шиповник. Ворот. Охла, яичница. Хайла. Ужасный. Тӕссаг. Эгоизм. Хиуарзондзинад. Щедрый. Рантон. Рӕдау. Уӕдӕ дарддӕр. Шутя. Чужой. Ӕцӕгӕлон. Чудо. Черешня. Бал. Умелый. Арӕхстджын. Узкий. Нарӕг. Афтӕ дӕр у, афтӕ дӕр у. Тщеславие. Цытуарзӕг, этаж. Базыдтай. Ерыс корзӕй коздӕр кӕнын числасы дӕр бӕрӕг уыдзысты. Финалӕн йӕ тыхтӕ чи взардзӕн, уӕд цы командӕтӕ сӕ тыхтӕ дзы взардзысты. Ӕмӕ гӕсгӕ тынг бацымыдис кӕны сымах дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ. Уӕ командӕтӕм кӕсын цымӕ сын цыдӕр тых нӕ дӕттут. Дзӕбӕх! Цӕйы! Фӕндзӕм раунд. Видеофарст зындгонд гоймагӕй. Кӕцытӕм дзы баззад? Дыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм. Дыккаг. Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм. Уӕдӕ хурс. Дыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм кӕмӕй райдайӕм? Ома хорз дыккагӕй. Байнын кӕнут дыккаг видеофарст. Уӕ бирӕ уӕд Зилахары зондджын сывӕллӕттӕ Хуыцауӕй дзӕбӕхӕй уадзӕд. Ацы проект у тынг хорз проект ӕмӕ уӕ Хуыцау нӕнизӕй амондджынӕй уадзӕд ӕмӕ дзы ут бирӕ-бирӕ-бирӕ зондджынтӕ цы рацӕуа, хӕусы амонды Хуыцау зӕгъӕд. Уӕдӕ мӕм и ахӕм фарст. 1964 азы Англисы нысан кодтой Уильям Шекспиры 400 азы кӕй сӕххӕст, уый уыцы юбилей. Цытӕн ӕртымбыл кодтой дунейы хуыздӕр актертӕй, цӕмӕй ахъазыдаиккой Шекспиры пьесӕ. Уым сӕйраг роль сӕххӕст кодта ирон актер. Базон-базон. Англисы ус-паддзах Елизавета банысан кодта, уыцы ирон актер йӕ роль кӕй сӕххӕст кодта дуне ӕппӕты хуыздӕр. Ӕмӕ чи уыди ӕмӕ цы роль ахъазыди, уый та чи уыди? Стыр бузныг уын, нӕниз ут, рӕсугъд ут иуылдӕр, ӕмӕ уӕ проект размӕ цы цӕуы, ӕуыцы амонд уӕт иуылдӕр. Бузныг, Додор, бузныг. Уӕдӕ бомбӕрцот мӕнмӕ гӕсгӕ фарст. Хъусын уӕм. Хъусын уӕм. Тагъд, тагъд. Цъинагар тагъд. Ахъазыдис Отеллойы ролы ӕмӕ уыдис Бӕройты Вадим. Не базыдтой. Кӕд Алӕгатӕ зонынц дзуапп, уӕд ӕм хъусын тагъддӕр. Алӕгатӕ тагъддӕр. Хъыгагӕн, дыккаг видеофарстӕн нӕ базыдтон. Цыппӕрӕм видеофарст. Куыд фӕзындис ирон бӕгӕны? Бузныг, кӕй мын сдзуапп кодтат мӕ фарстатыл, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ ма дын сыл не сдзуапп кодтой, нӕ сыл хъуыды кӕнынц. Алӕгатӕ. Афтӕ ма цӕрут, бузныг, дзӕгъӕлы дзӕгъӕл. Ӕндӕр ма ам и. Бӕгӕны фӕзынд Нарты ӕмӕ фыццаг хатт сарӕзта Сатана. Зӕрватыкк абадт къалиуыл ӕмӕ ахордта хуымӕллӕг. Сатана сур кодта хор ӕмӕ зӕрватыкк хорӕй бахордта, ӕмӕ стӕй та ӕмӕ стӕй йӕм Сатана каст ӕмӕ зӕрватыкк фӕрасыг, ома рахау-бахау кодта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахъуыды кодта, ома ай, дам, адон иттӕ, дам, куы схӕццӕ кӕнон хуымӕллӕгмӕ хор, уӕд, дам, дзы рауайдзӕн цыдӕр диссаджы нуӕзт. Фӕрасыг и, бамбӕрстам, тынг хорз. Базыдтат уӕ видеофарстӕн йӕ дзуапп, уӕдӕ тынг хорз у уый. Ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзысты финалы цы командӕтӕ ахызтысты, уыдон. Организатортӕ болтӕ нымайынц, рӕстӕг сӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ студи зал сымахӕн уӕдмӕ зын уыдзӕнис бадӕны бынаты, мӕ гӕсгӕ зарӕгмӕ байхъусут. Уӕдӕ тынг хорз. Премьера зарӕгӕн цӕмӕ лӕуд? Ныр тыхсут уӕхиуыл. Зарӕг та нын у Ирыстон. Ныууагътой нын фыдӕлтӕ Ирӕй-Ирмӕ сӕ тырыса, сӕ цирхъ ӕмӕ сӕ фат. Сӕ иудзинад, сӕ фарн ӕмӕ сӕ ӕгъдау. Ирон ӕвзаг нӕртон симд ӕмӕ зард. Мӕ уарзон Ир цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц, цӕмӕй нӕ хохӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базари сирӕн Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уӕздон Ир, мӕ зӕрдӕ дын цы зӕгъы, Уӕд хурӕфсӕст кӕддӕриддӕр дӕ цард. Уӕд хурӕндзаст кӕддӕриддӕр дӕ зӕнӕг. Цӕрӕд дӕ зӕххыл амонд ӕмӕ фарн. Мӕ уарзон Ир, мӕ зӕрдӕ дын цы зӕгъы, Уӕд хурӕфсӕст кӕддӕриддӕр дӕ цард. Уӕд хурӕндзаст кӕддӕриддӕр дӕ зӕнӕг. Цӕрӕд дӕ зӕххыл амонд ӕмӕ фарн. Цӕй сисӕм та нӕртон тырыса арвмӕ, Кӕнӕм бӕрзонд нӕ намыс ӕмӕ кад. Уадз базоной ӕппӕт дунейыл адӕм, Кӕй ыстӕм иу Хуссары цӕгат. Мӕ уарзон Ир цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц, цӕмӕй нӕ хохӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базари сирӕн. Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ? Цӕмӕн зӕгъынц, цӕмӕй нӕ къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базари сирӕн. Кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Стыр бузныг, стыр бузныг. Уӕдӕ тынг хорз. Нырен мӕ норс къомитмӕ бакӕсут. Ага. Бузныг. Уӕдӕ ныр базонӕм. Ахсджиаг рӕстӕг нӕм у. Цӕмӕ лӕуд ходыстӕ, сценӕмӕ рахизут мӕ фенӕм. Ныр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕртосӕй тыхсут, цӕмӕ лӕуд рахизут. Рахизут. Ныр мӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ мӕ улӕфт ныуурмун ӕмӕ цофтӕмӕй зӕгъун. Уӕдӕ зондӕ зилахары финалмӕ ахызтысты. Фӕллу, фӕллу, чи ахызтысты? Чи? Ныр хъуамӕ ахизой финалмӕ ӕмӕ гӕсгӕ суӕн ӕркӕнут, куы нӕ махтот дзурын фарстытӕ куы дзырдтон, уӕд. Цы фӕстут ерын? Бамбӕрстон, бамбӕрстон. Уӕдӕ финалмӕ ахызтысты хуры тынтӕ ӕмӕ Хъуыбадытӕ. Уӕд ӕмбӕлут уӕ финалисттӕ. Уыдон сты уӕ хъайтартӕ ӕмӕ уӕ сомбон. Ныр финалисттӕ иугӕр слӕута бынӕттӕ Хъуыбадытӕ ӕмӕ Хуры тынтӕ. Иннӕтӕн дӕр бузныг ӕмӕ сӕм загъдимӕ ӕрвитӕм. Ӕмдзӕгъд уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сывӕллӕттӕ сты. Бирӕ фӕцыдысты ацы проекты ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Уӕдӕ тынг хорз. Финал! Райдыдта зондзилахары финалы ерыс дӕр. Ацы раунд фӕивта. Фыццаг раунд. Ныронг хъӕдисытӕн фарстытӕ ӕз лӕвӕрдтон. Ныр та къамандотӕ фӕйнӕ ӕртӕ фарст хъуамӕ радтой кӕрӕдзимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ ӕнцон фарстытӕ саразын кодтой, цӕмӕй сӕ базонат. Ныртӕккӕ комкоммӕ эфиры бӕрӕг уыдзысты, чи базондзӕн фарстытӕ, уыдон. Уӕдӕ райдыдтам. 15 секунд уын ис хъуыды кӕнынӕн. Фыццаг фарст. Коцойты Арсены радзырдты арӕх ӕмбӕлӕм дзырд хизантӕйыл. Фарст у ахӕм, чи уыдысты хизантӕ? Ага. Ӕртындӕс, дыууадӕс, иуӕндӕс, дӕс, фараст. Адӕмы хатт. Хизантӕ уыдысты ӕрцӕуӕггӕгтӕ. Нӕ базыдтат фарст. Дарддӕр. Ирон аивадон литературӕмӕ стыр хъуынтимӕ чи рбацыди, уыдонӕй цалдӕрӕй ахуыр кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ ӕрмӕстдӕр хӕдзары. Ахуыр кодтой гуырдзиаг скъолайы, сӕ рӕстӕг фылдӕр ӕрвыстой гуырдзиаг ӕхсӕнады. Чи сты уыдон? Чи сты? Студий. Лӕудгӕ цӕуы. Сӕ иу уыд Гӕдиаты Секъа. Но. Ныр дӕ фарстӕн йӕ дзуапп дӕр зӕгъ. Уыдон та уыдысты Булкъаты Михал, Бестауты Георги ӕмӕ Натахты Михал. Уӕдӕ хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ, алцыдӕр раст у. Сымахӕн нӕ дыккаг фарст. Дыккаг фарст. Хъаныхъуаты Иналы очерк Ирон хъӕуы автор фыссы. Уынгты-иу фӕцӕйцыдысты лӕгтӕ ӕмӕ устытӕ. Лӕгтӕй алкӕмӕн дӕр сӕ къухы даргъ лӕдзӕг. Фарст у ахӕм, цӕмӕн сӕ хъуыдысты лӕдзджытӕ? Цӕмӕн сӕ хъуыдысты лӕдзӕгтӕ? Зӕгъут ӕй. Ӕвзӕр сыдысты. Раст у. Раджы заманы-иу зианы куы фӕцӕйцыдысты, уӕд-иу лӕгтӕ цыдысты разӕй, ӕмӕ-иу сӕ къух уыди даргъ лӕдзӕгтӕ, ӕмӕ-иу сӕ надтой сӕ сӕртӕ. Ага. Уӕдӕ диссаг, диссаг дзуапп нын скодтай. 1902 азы Мамсыраты Темырболат ӕмдзӕвгӕтӕй чидӕр цалдӕр ӕрхаста Мӕскуымӕ. Чи сӕ ӕрхаста ӕмӕ цал ӕмдзӕвгӕ ӕрхаста? Ӕрхаста сӕ Мӕскуыйы ахуыргӕнджыты съездмӕ, ӕрхаста сӕ Мамсыраты Темырболатӕн йӕ мады фсымӕры фырт, ома Куындыхаты Муссӕйы фырт, ӕмӕ ӕрхаста 10 ӕмдзӕвгӕйы. 11 ӕмдзӕвгӕ ӕрхаста. 10 уыдысты. Ныр ӕм ратдзысты фарс, куы нӕ базонат, уӕд кӕй базонат, уӕд та хорз у. Ӕртыккаг фарст. Бесаты Тазейы радзырд «Ӕвзист идоны» Ӕхсар идон куы ссардта, уӕд ын йӕ цуры кӕй баййӕфта? Кӕй? Дзӕбӕх хъуыды кӕнут. Куызы. Ӕмӕ ӕртыккаг фарстмӕ дӕр бахӕццӕ стӕм. Кӕй у ацы фиппаинаг? Куыдзӕджы хуызӕн рӕсугъд ӕмӕ тыхджын аивад, уый хуызӕн лӕгуарзон ӕмӕ ӕппӕт аив курдиат. Ӕмӕ ӕппӕт аивадӕй ма куы райгуыры, куы рахъомыл вӕййы, уӕд уый ӕгас дзыллӕн дӕр фарны хъуыддаг у. Кӕй у ацы фиппаинаг? Зӕгъай. Джусойты Нафи. Базыдтат. Исмаил фарстытӕ. Фӕбадытӕ. Гӕрмон цин кӕнут, нымодзы бирӕ раундтӕй. Цал цин кӕнут? Фыццаг рундӕй бӕрӕг уирыз зын кӕй уыдзӕнис. Ныр та дыккаг раунд. Видеофарст зынгонд гоймагӕй. Ирон адӕмӕй фӕсарӕнты зындгонд гоймӕгтӕ бирӕ ис. Абон уӕм дзы сӕ иу Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт актрисӕ ӕмӕ артисткӕ, оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ ратдзӕн фарстытӕ. Хъусӕм. Фарстаны 15 секунды. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ Ирыстоны фӕзынди интеллектуалон хъазт сывӕллӕттӕн зонды зилахар. Мӕ бафӕнды ма мӕм дыууӕ фарста раттон. Нарты чындзытӕй дзыппы хӕсгӕ чи уыд? Хӕмыцы ус. Базыдта йӕ. Курдалӕгон бирӕгъы хсырӕй кӕй бахсыста, ӕнӕхсыстӕй цы бынаты баззад ӕмӕ цӕмӕн? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ жуоптӕм. Сослан мӕнӕ сӕрстӕй та баззад йӕ уӕрджытӕ. Раст у, раст. Тӕтӕр-монголы ӕдзухон хӕстытӕ, дыууӕнӕм азты геноцид, культурон геноцид, нӕдзӕм азты ӕмӕ 2008 азы национ катастрофӕйы аз, ӕппӕт ацы карз цухтӕ цыдысты не взаджы сӕрыл. Фӕлӕ бафӕрӕзта ӕмӕ иу алы хатт дӕр ӕртхутӕгӕй сыстад. Тагъд бӕрӕг уыдзысты, ацы дыууӕ командӕ зонды Зилахары сӕйраг приз кӕй фӕуыдзӕнис. Фӕлӕ мона уӕдмӕ хъӕуы ӕртӕ раунд рацӕуын ӕмӕ райдыдтам. Ӕртыккаг раунд. Ӕртыккаг раунды хъӕуы ирон дзырдтӕ базонын. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы бон нысан кӕнӕм 15 майы. Ӕмӕ дзырдтӕ дӕр сты 15. Бамбӕрстат мӕ? Уый. Сымах та? Уӕд райдыдтам. Тесто. Хыссӕ. Свирель. Уадындз. Уадындз. Каша. Кас. Муха. Бындз. Клоун. Быдзӕу. Тезка. Ӕмном распродажа. Hä? Ӕмуай. Общежитие. Общежитие. Ӕмдзӕрӕндон. Соловей. Дзӕвӕлдор. Буламар. Дзӕвӕлдор. Именинник. Номбонгӕнӕг. Искра. Зынг. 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 Сымах та цы загътат? Зынг. Но. Цӕхӕр. Дарддӕр. Карман. Дзип. Дзип. Дзӕпп. Дзӕпп. Мрак. Рак. Талынг. Наследник. Бындар. Уа. Раст у. Ирон ӕвзаджы бон уӕлахиздзау суӕвын афтӕ ӕнцон нӕу. Хъӕуы алыхуызон фӕлварӕнтӕ рацӕуын. Ӕвӕццӕгӕн уӕ алкӕй дӕр цымыдис кӕны, цыппӕрӕм раунды цы уыдзӕн, уый. Раст хъуыды кӕнын? Ныртӕккӕ йӕ иумӕ базондзыстӕм. Цыппӕрӕм раунд иу темӕ нӕу. Фӕлӕ алыхуызон фарстытыл бындуриуӕг кӕнӕм. Уӕдӕ фыццаг фарст. Фыццаг ирон сылгоймаг фыссӕг чи уыд? Галуанты Нина. Это чи загъта? Ӕз. Мӕнӕ базыдтай, Шалхуз. Кочысаты Роза. Уый та чи загъта? Мӕнӕ Бекъмо. Базыдта йӕ. Советон дуджы фыццаг ирон сылгоймаг фыссӕг чи ссис? Галуанты Нина. Базыдта йӕ. Поэт, прозаик ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Галуанты Нина фӕкуыста Ирыстоны Хуссар хайы педагогон институты лекторӕй. Цхинвалӕн горӕт хъайтары ном лӕвӕрд кӕд ӕрцыд? Зӕгъут ӕй. Дыууӕ ӕртыккӕгӕм ноябры 2009 азы. Ӕмӕ мӕн радтой орден Уацамонгӕ дӕр. Базыдтат ӕй. Сӕрибарад ӕмӕ хъӕбатырдзинады сӕраппонд нӕ адӕм ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй 2009 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстоны президенты бардзырдӕй Ирыстоны Хуссар хайы сӕйраг горӕт Цхинвалӕн лӕвӕрд ӕрцыд горӕт Хъайтары ном. Ӕмӕ нӕ паддзахадон уӕлдӕр хорзӕх Уацамонгӕ. Ирон ӕвзагыл фыццаг газет мыхуыры кӕд рацыд ӕмӕ йӕ ном куыд хуынд? Хуынди Ирон газет, рацыди 2 ӕртыккӕгӕм июлы 1900. 16 азы. Растӕй загътай. Журнал Фидиуӕг мыхуыры фыццаг хатт кӕд рацыд? 1927 азы. Базыдтат ӕй. Фидиуӕг мыхуыр рацыд 1927 азы январы райдианы. Йӕ фыццаг номер мыхуыры рацыд дыууын авд аздзыд Абайты Вассойы лекци Ӕгъуызаты Иуанейыл кӕй бакаст, уый. Ӕмӕ фӕндзӕм раунд. Ацы раунд бӕрӕг фӕзындӕр уыдзӕнис ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у ирон ӕвзаджы историмӕ. Нӕ зонын, чи афӕраздӕр уыдзӕн. Ирон ӕвзаджы бон 15 майы цӕмӕн нысан кӕнӕм? Хетӕгкаты Къостайы чиныг Ирон фӕндыр уыцы бон рацыдис 1899 азы. Зӕгъут ма сымах дӕр, мӕ зӕгъӕм чи ростдӕр. Уый тыххӕй мӕ снысан кодта Цӕгат Ирыстоны президент сӕргълӕууӕг. Къоста ирон фӕндыр адӕмы къухмӕ 1899 азы 15 майы кӕй фӕхӕццӕ, уый цытӕн 2002 азы Ирыстоны Цӕгатхойы президент Дзасохты Александр бардзырд бафыста, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон йӕ расидта 15 майы. Хъыбадытӕ, зӕгъут. Рацыд 1990 азы Тифлисы. Дзӕуӕджыхъӕу. Мӕскуыйы. Сымах та цы зӕгъдзыстут? Фыццаг ирон чиныг рацыдис 1898 азы синодалон типографийы. Базыдтат ӕй. Венгрийы паддзахадон архивы 1957 азы ссардтой Ясский глоссарий. Цы у Ясский глоссарий? Бекмар хъусын уӕм. Бекмар. Нӕ зонынц Бекмар фарстӕн дзуапп. Фӕстийӕ уыди чысыл дзырдуат, мӕ уыди 35 ныхасы сӕмӕй чиновник хуыздӕр ӕмбара яски взаг. Раст у. Сӕйраг уый у, ӕмӕ яссаг дзырдты лексикӕ у ироны хуызӕн. Яссаг дзырдтӕ кӕд 15-ӕм ӕнусы ӕрцыдысты фыст, уӕддӕр сӕ мах дӕр ӕмбарӕм. Уый толдзурӕг у, ӕмӕ не взаг тыхджын кӕй у, ӕмӕ сӕттын нӕ комы. Алантӕн сӕхи фыссынад кӕй уыд, уый бӕлвырдгӕнӕнтӕй иу Зеленчукы марды дур. Кӕцы азӕй ссардтой ӕмӕ йӕ уӕлӕ ци фыст. Райдау дзурын хъусынмӕ. Ссардтой йӕ 1880 азы. Иу хатт ма иу хатт ма ас. 1880 азы. Дарддӕр. Моя уӕлӕ приветствует Иисус Христос, Святой Николай, Ируно, Ируно. Чырысти, Богатор, Богатыры фырт. Чырысти, Богатыр, Богатыры фырт. Ӕмбалон, Ӕмбалоны фырт. Сӕ Иуылдӕр сӕ схӕццӕ кодтой, фӕлӕ фӕлӕ. Адон джифри фыст. Бекмар зонутӕй, нӕмттӕ мын иуылдӕр зӕгъут. Раст. Зонутӕй. Нӕ сӕ нӕ зонынц. Зонутӕй. Ӕрмӕст раст. Марды дуры ссардтой 1880 азы фыстыл ис бердзинаг дамгъӕтӕй Йесо Чырысти, Сыгъдӕг Никъала. Сахиры фырт Хорс, Хорсы фырт Бӕгъатыр, Бӕгъатыры фырт Ӕмбалон, Ӕмбалоны фырт Лӕг, сӕ ингӕн. Ахуыргӕндты иртасмӕ гӕсгӕ у иу бинонты ингӕн. Ацы мордурӕй бӕрӕг у, алантӕ сӕхи фӕсонт кӕй уыд, уый. Уӕдӕ дарддӕр. Ӕмӕ нӕ фӕндзӕм фарст баст у не взаджы хицӕндзинӕдтимӕ баст. Лӕмбынӕг хъусут. Нӕ алфавиты ис иу домгъӕ, кӕцы хицӕн кӕны кириллицӕ иннӕ алфавитӕй. Нӕ алфавиты уыцы домгъӕ кӕцы у? Домгъӕ А. Базыдтат ӕй. Уый та у не взаджы алфавиты символ Ӕ. Базыдтат ӕй хъыбадытӕ. Чысыл фӕстӕдӕр базондзыстӕм национ телепроект Зондызирахары уӕлахиздзауы командӕ. Зондызирахары хайадисджытӕ сты 15, 16 аздзыдтӕ, нӕ дуджы хъайтартӕ. Ацы фӕсивӕдӕн сӕ бон саразын цы у, уый кӕронмӕ аразынц. Фӕлӕ ма ахъуыды кӕнут. Ацы фӕсивӕд райгуырдысты 2008 азы. Йе та афӕдз раздӕр Град ӕмӕ Ураганы ӕхсты бын. Уӕд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ афтӕ фидар куы нӕ фӕлӕдаиккой, уӕд ацы ӕвзонг хъайтартӕ кӕм уыдаиккой? Уӕдӕ байхъусӕм зарӕгмӕ, мӕ гӕсгӕ тынг фӕнды. Байхъусӕм Бекъойты Ваномӕ, Ирыстоны адӕмон артист. Ракӕс мӕм рӕсугъд, дӕ мидбылы фӕхуд, мӕ сагъӕс мын фӕсур, мӕ рагуалдзӕджы хур. Куы бацайдагъ ис хъазт, Урсдоны бӕласт, куы раленк кодта зӕд, ӕз ӕй ауыдтон уӕд. Ой, йӕ уӕздан ракафт мӕ хой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахы рвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары хой. Ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй хой. Кӕндзӕни рӕсугъддӕр ды дӕ мӕ мӕй дӕр, ды дӕ мӕ хур дӕр, хой. Хӕрзагдӕр! Йӕ рӕуӕг къухты аст, дыууӕ базырау раст, йӕ даргъ ӕнгуылдзты ком, ӕстӕхыны онг, йӕ дзыккуты фӕрдыг, бӕрзонд риуӕй уырдыг, ӕхсӕрдзӕнтау калынц, дзӕнгӕрӕгау зӕгъынц. Ой, йӕ уӕздан ракафт мӕ хой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахы рвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары хой. Ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй хой. Кӕндзӕни рӕсугъддӕр ды дӕ мӕ мӕй дӕр, ды дӕ мӕ хур дӕр, хой. Бӕрзы талады ком, рӕхснӕгмӕ бӕрзонд, уарвы цӕфау раст, дӕ сусӕгӕй фӕкаст, дӕ цӕстытӕ ма сис, мӕ зӕрдӕйы ӕмбис, дӕ сау ӕрфгуыты бын, ӕз фесӕфтон мӕ фын. Ой, йӕ уӕздан ракафт мӕ хой, Дӕ къухы фезмӕлдмӕ, дӕ къахы рвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ ссары хой. Ой, мӕ цард дӕр дӕ ныфсӕй хой. Кӕндзӕни рӕсугъддӕр ӕхсӕвмӕ мӕйдӕ, ды бонмӕ хур дӕ хой. Ӕхсӕвмӕ мӕйдӕ хой. Ды бонмӕ хур дӕ хой. Проекты организатортӕ мын куыд хъусын кӕнынц, афтӕ сӕ хъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Уӕд ӕндӕр куыд ахӕм ахсджиаг хъуыддаг скъуыддзаг кӕнынц. Хъуамӕ равзарой, чи ахиздзӕнис ӕмӕ чи рамбулдзӕнис финал. Дзырд цӕуы финал чи рамбула, ууыл. Ӕмӕ скъуыддзаг кӕнынц, нӕ организатортӕ чи уыдзӕнис, уыцы диссаджы къорд. Уый тынг хорз у ӕмӕ организатортӕн фылдӕр рӕстӕг радтам ӕмӕ байхъусӕм зарӕгмӕ. Зарӕг мад. Премьера. Ныхӕстӕ Мамиты Гри. Музыкӕ Тадтаты Мадина. Заргӕ та Дзуццаты Тимур. Ды дӕ мӕ цардӕттӕг ӕгӕрон у мӕ уарзт. Дӕ фырт кӕй дӕн, мӕ сӕр хӕссын бӕрзонд. Кӕнын фӕсмон ӕрӕджиау фӕсмон. Куыннӕ хъуыстон сӕ фӕсивӕд мӕ зонд. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Мӕнӕн дӕ цардӕттӕг ӕстад ӕцӕг. Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ хатт. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Мӕнӕн дӕ цардӕттӕг ӕстад ӕцӕг. Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ хатт. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Мӕ зынаргъ мады нӕ кӕрон дӕ уарзт. Мӕ зынаргъ мад, мӕ царды мӕсыг дӕ. Куы сӕвӕрӕм Хуыцауы разы фарст, Ӕнӕхъуыдыйӕ равзардзынӕн дӕу. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Мӕнӕн дӕ цардӕттӕг ӕстад ӕцӕг. Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ хатт. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Хуыцаумӕ кувын бирӕ мын фӕцӕр. Уӕд диван усты дӕргъы мады цӕст. Куы бахъӕуа нывондӕн дын мӕ сӕр. Нӕ бафиддзынӕн никуы ӕз мӕ хӕс. Куыд диссаг у йӕ уд дӕр ратдзӕн мад. Йӕ хъӕбулӕн йӕ зӕрдиагӕн цард. Ныййарӕгӕн куы кӕнай царды кад, Дӕ номӕн ды ӕнустӕм вӕрыс цырт. Фӕцӕр мын бирӕ, мад, ныййарӕг мад, Ды дӕ мӕ царддӕттӕг, ӕз та дӕ цард. Нӕй ссарӕн никӕй, чи кӕна дӕ ад. Фӕцӕр мын бирӕ, мад, ныййарӕг мад. Хуыцаумӕ кувӕн бирӕ мын фӕцӕр, Уӕд Стиван усты дӕргъы мады цӕст. Куы бахъӕуа нывондӕн дын мӕ сӕр, Нӕ бафиддзынӕн никуы ӕз мӕ хӕс. Зонды Зилахар диссаджы проект у. Командотӕ тынг тыхстджын сты, организатортӕ мын куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сын фылдӕр нал хъӕуы, цӕттӕ сты. Малусӕгтӕ, хурытынтӕ, хъуыбадытӕ ӕмӕ алаготӕ иуылдӕр рахизут сценӕмӕ, дзӕбӕх ӕрлӕуут ӕмӕ феной иуылдӕр. Малусӕгты къорды сӕргълӕууӕг у Гусойты Ласко. Хурытынты къорды сӕргълӕууӕг у Козаты Замира. Алаготӕ ӕмӕ Хъуыбадыты къорды сӕргълӕуджытӕ сты Дыгъуызты Лянӕ ӕмӕ Гоциты Алинӕ. Ацы фӕсивӕд ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой. Ӕмӕ сын иуыл-иумӕ иуӕмдзӕгъд акӕнӕм. Цалынмӕ Алахиз нӕ базыдтам, уӕдмӕ уал сценӕмӕ хуынд цӕуы телеуынынады директор Хъазиты Хатуна. Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Йӕ рӕстӕджы французаг ахуыргонд фыста, зӕгъгӕ, нырыккон ӕхсӕнад цӕмӕй размӕ цӕуа, уый тыххӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ исой алыгъуызон зонындзинӕдтӕ. Цӕмӕй уыцы къахдзӕф къухы бафта, уый тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы ахуырады къабазы алыгъуызон хъӕзтытӕй. Уыцы хъӕзтыты фӕрцы раргом вӕййынц фӕсивӕды зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ахъаз кӕнынц сӕ хъомыладон ӕмӕ зонадон рӕзтӕн. Хъазты хуызы архайды культурӕйы фӕрцы раргом вӕййынц фӕсивӕды ӕвзыгъддзинӕдтӕ алыварсонӕй интеллектуалон фарстаты фӕрцы. Ацы хӕс уыдис ацы проекты раздӕр ӕмӕ къухы цас бафтыд, уымӕн сымах уыдыстут ӕвдисӕн ӕрвылкъуыри дӕр. Абон мӕ фӕнды зӕгъын, бӕдӕйнӕгтӕ кӕй сты алкӕцы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр, кӕцытӕ хайад истой ацы проекты. Финалмӕ чи нӕ рахӕццӕ и, уыдон дӕр. Ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ фарсмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр се ппӕт дӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын проекты къухдариуӕггӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн сӕхицӕн стыр тырнындзинад ӕмӕ цымыдис сӕм ӕвзӕрдис проекты рӕстӕджы ӕмӕ къуырийӕ-къуыримӕ сӕ ӕвзыгъддзинӕдтӕ ирддӕрӕй ӕвдыстой. Бузныг ахуыргӕнджытӕн семӕ чи куыста, ныййарджытӕн тынг активон уыдысты. Ӕмӕ уын стыр бузныг ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ уӕ хайбавӕрд кӕй хӕссут, уый тыххӕй. Сӕрмагонд бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн. Иу проект дӕр нӕ уыдис мадӕлон ӕвзаджы, кӕцы ӕнӕхъусдардӕй баззадис республикӕйы къухдариуӕгадӕй. Абон дӕр йе ххуысӕй уагъд ӕрцыдис ацы мадзал. Ноджыдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, ӕмӕ проекты рӕстӕджы дыууӕ ног зарӕг фехъуыстат, ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй фыст. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, бузныджы гӕххӕттытӕ радтам, финалмӕ чи рахызтис, уыцы фӕсивӕдӕн дӕр. Схорзӕхджын мӕ фӕнды къорд хуры тынтӕ. Хуры тынтӕ куыд хъарм сты, афтӕ хъарм ӕмӕ райдзаст цард уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Къорд Хъуыбадытӕ. Хъуыбадыйӕн йӕ хъысмӕт Хъуыбадыйӕн кӕд йӕ хъысмӕт зын уыдис, уӕддӕр мӕ фӕнды нӕ Ирыстоны фӕсивӕдӕн хорз ӕмӕ рухс фидӕн цы уа, сыгъдӕг арвы бын ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ цӕрынӕн сын фадат цы уа. Хорзӕхджын цӕуы дипломӕй къорд Алӕгатӕ. Алӕгатӕ куыд кадджын мыггаг уыдысты, ахӕм кадджынӕй бахъомыл ут Ирыстонӕн. Малусӕг уалдзӕджы райхъал кӕны, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ царды дӕр алы хатт уат райдзаст ӕмӕ зӕрдӕрухс. Арфӕ кӕнын. Ноджыдӕр фӕрнӕйдзаг ут, ӕмӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы Абайты Васойы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, мачи хъуамӕ ферох кӕна, ӕвзаджы фесӕфт у нацийы фесӕфт, ӕвзаг нал ис, нал ис адӕм. Ӕмӕ алчидӕр кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ хъуамӕ йӕ хайбавӕрд хӕсса нӕ мадӕлон ӕвзагы райрӕзты хъуыддаджы. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут! Цалдӕрмӕй цыдысты сӕ нысанмӕ хайадисджытӕ. Хъуамӕ сбӕлвырд уыдаид не взаджы бон национ проект Зонды зилахары уӕлахиздзау. Ацы проект адӕмон у, ӕмӕ адӕмы раз ӕргом ерысы национ проект Зонды зилахары уӕлахиздзау систы Хъуыбадытӕ! Хорзӕхджын Телепроект Зонда Зилахары уӕлахиздзау командӕйы хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Иуылдӕр уӕ изӕр хорз, тынг ӕхсызгон мын уыдис абон ацы проекты финалы кӕцынӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ телеуынады чидӕриддӕр ацы проектыл бакуыста хӕусы адӕмӕн, Бестауты Юлийӕн, Мамиты Грийӕн, Козаты Дзерассӕйӕн, Хъазиты Хатунӕн стыр бузныг уын. Афтӕ фӕзӕгъын байдӕнч, ирон загъд афтӕ у, кӕйдӕр къухы дам дур дӕр рӕуӕг у. Фӕлӕ йӕм афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд тынг зын куыст у, тынг зын куыст. Мӕ сӕ бон уыдис ӕндӕр проекттӕ саразой, кӕсытӕ сты ӕнцондӕр, фӕлӕ сарӕзтой ахӕм зын проект. Мӕ сӕрӕн бирӕ уӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, абон ӕзӕй амонын бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ. Афтӕ иумиагӕй куы сисӕм, уӕд хосы уӕлахиз сӕйрагдӕр нӕу. Сӕйрагдӕр у, уӕ сывӕллӕттӕ базыдтой ирон истори, ирон культурӕ. Ӕмӕ йӕ иумиагӕй куы сисӕм, уӕд базыдтой ирондзинад. Мӕ сӕрӕнбон бирӕты стыр бузныг уын иууылдӕр. Ерын, ӕвӕццӕгӕн, ерыс ерыс у, ӕмӕ нӕ хорзӕх радтам. Рахизут размӕ иууылдӕр. Рахизут, рахизут, рахизут. Чилӕхсаты лӕппу диссаг дӕ дыккаг проект Уӕлахиз. Ай та у уӕ чемпионский кубок. Кӕм стут? Размӕ рахизут. Ӕмӕ ма бирӕ хатт афтӕ вӕййын байдайы мӕнӕн. Иумиагдзинад нӕ фаг кӕнын байдайы. Ӕмӕ иуылдӕр размӕ рахизут мӕ иуылдӕр иумӕ ашы финалисттӕн ӕмзӕхт кӕнӕм. Стыр бузныг уын! Бузныг! Рабӕрӕг национ телепроект Зонды Зилахары уӕлахиздзау ӕмӕ мах дӕр комкоммӕ эфиры нӕ куыст фестӕм. Алы хатт дӕр не взаджы фарнӕй хайджын ут ӕмӕ та ӕмбӕлдзыстӕм радио национ проектты. Ныр та хӕрзӕхсӕв.